Video yathu lero tionesana mmene tingapangire kuti Google account izitisungira ma photos athu automatically osalira so kuti ifeyo tichite kupanga upload kuti itisungire. Ndiye mosataya nthawi tatiye ndiwolese kuti matani. Ndiye chomwe maine yauchira ndikupita ku Google Photos ndo amangolembedwa kuti photos mupanga click kena kuti mapita apa pamene pamaonesa icon ya Google account timapanga click. Ndiye Google account imakhala apa ndi apa malemba kuti turn on backup ngati sili on yanu ndikuti mukayikepo on ndikuti mukapanga turn on pamenepo apa alemba kuti turn on backup pa mukapangapo no turn on backup. Zikatero ndikuti zithunzi zanu automatically zizikasungika ku Google account. Ndikuti zikazasowa chimene mukene kuzachita ndikuzangopanga sign in Google account yanuyo mfoni mwanomo ndikuzapita ku Google Photos zimaonesa so ku Google Photos iko pasito mwaka wake ndikumeneko. Zikatero ndikuti zimakhala kuti zatheka ndikuti ma pictures anu kungoyika mfoni mwanomo automatically amazipanga upload ku Google account. Ndengati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye osayiwala kupanga 4 tintioneso video sati.